Kerem ke. Kerem ke seyda. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم حمد تصن هرجبي الله رب ورب العالمين صلاة والسلام خدا لسر پیغمبر بن سيد السرور وريزان وسروك من محمد عليه الصلاة والسلام ولسر مالبات هجا وهوال وهوگرين يكو دنيا خدا جهاد وخبات کرنا وسر چقای گلبه ریج وشوقاوان بمشن حتى رجا قيامته. دبي شوا پیروز شوا قدری دا امی اول سورة قدر. امی بخوين ويدي علاقين وي هناك آيات الدين جهانا إن شاء الله امی ببير بين بحبرا امی وان آيات بين بيرا رب العالمين دي سورة قدر دا دو بحثا بي شوي دا قدر وقيمة بي شوي في هواي جمالا أشكالا بسم الله الرحمن الرحيم. بناب خدای الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر. يا محمد محقق القرآن ما دوي شباب قدر قيمته منازل كريا مشترى الشيان يا مشترى بريك يا نعم قيمته بيشبي أم شر قيمته خوا جي دقري جهاتنا في القرآن دقري يعني دوي شبي ده چه قومية كي حتى بقدر قيمة اسلامية الباخدا بهاتنا في القرآن. القرآن هنجيب قدر قيمته هنجيب شرفه لباخ تعالى قدر قيمته هي حتى ويد الشباب وتيد عاطي شبكة بيروزة إيه الشباب قدره دهيبك بيروز ده دهيبان رمضان ده نهاية كدرنا كان في شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. مع رمضان ما هكوله القرآن ده نازل الله القرآن مع رمضان ده نازل الله وجوه بهيجي دوي شباب هاد دوي شباب قدره ده نازل بيه. أم فين أم كيف بكن شبكة بو قرآن تيدا نازل ببي بيتشاواش حمو شباب قيمة ترى. ما هكا بو تيدا قرآن نازل ببي بيتشاواش حمو مها جوان هيدي قيمة ترى. نابا شخصي بو قرآن ناس كربي أو الشخص جحمو شخصاجي بقيمة ترى. بيتشلو قيمته شبكة القرآن تشيبيا قيمته هيبة القرآن تشيبيا عين ولو إنساني بالقرآن ناس كربي إنساني بالقرآن نازلي سر كربي يعني بالقرآن ولا فهم كربي أو الشخص جيل بعض هذا الشخص شخص كيف قيمته. مالا بالقرآن ناس كربي أو مال مالك بيروز القدر. جنده بالقرآن ناس كربي أو جند جندك بيروز القدر لباخدا. باجاري بالقرآن ناس كربي أو باجار باجاري قيمته. أم بدولة أم بالدنيا دولة بالقرآن ناس كربي أو دولة دولتك بقدر قيمتها الشرف الباطل. دنيا بالقرآن ناس كربي أو دنيا دنيا بقدر قيمتها الشرف. معناه إيش؟ الشخص بالقرآن ناس نكربي إيش القرآن غريب أو القرآن جبر لناس كريمة تقيمته بالباطل. ما شو قالك آية القرآن ضد الحق بيدا وتعالى بأوان كسيب آيات القرآن جوارتين خوندن وخشيرة كرد كد يعني دنيا القرآن نابلغا دبي أو وك حيواننا وك حيواننا ج حيوانا جي غير بهتر يا مشاش ج حيوانا جي بيستر شما حيوان تقول هيك تقول هيوانينا بيجرو حيوان جري دركت الإنسان بو دنيا حقيقي دنيا قرآني دنيا خدا پیغمبر نبي و أواناش حيوان شيء وتعالى بوكا حيواننا وش حيوان شيء بهتر بيشتر. وما أدراك ما ليلة القدر يا محمد كيف تدعي زاني بو أب شبا قدر چي شبا يعني قيمته بيشبه تنزاني وحياة مشترى نقول تنزاني ما إذا مشترى بيش ليلة القدر خير من ألف شهر. هر شبا قدري جهازار هيبي بخير ترى وبقيمة ترى. يعني يك شباب قرآن تيدا نازل بيا بنبري هزار هيبي بو قرآن تيدا نينا. يعني هم كان هار بي إنسان كي بو ربي خناس كربي مساجة ربي قرآن ربي خناس كربي بنبري هزار إنساني بو. Rabbê xwe nas nekiriye û kitaba Rabbê xwe nas nekiriye. Yani bajar, welat, gund, malbat, însan bi çi qedr û qîmet dibin bi vê Quranê. Em mînakekê bidin, yaw cîhaz, ev cîhazê elektronîk, ev telefona ku destê me de ya, ev klîmaya ku di hundirê me de ya, ev dolab, ev cilşok, ev firaxşok yanî bê çi mekînê cîhazê elektronîk ku hene. Evan mekîna bi çi qedr û qîmet distênin, bi çi menfîetê didine xwe yê xwe? Qilawuzeke wa hene, qilama qilawuzê. Wextê ku ew şirket, ew fîrma, ew fabrîka wê mekîna xwe derdixê piyasê, di ber pakêta wê de qilawuzek hene. Heger biya vê qilawuzê werê kirin, ew mekîne weke wê qilawuzê werê şixulandin, Wê xwediyê wê, wê menfîetekê jê dîtî. Ew mekîne wê bi qedr û qîmet bibe. Wextê ku bêhna wan ez weke wê qilawuzê nakim. Min ne çi vê kîtabê ye. Ez ê bi serê xwe ez ê vê kîtabê, ez ê vê mekînê bişixulînim. Ti qedr û qîmetê wê mekînê nîne. Ew mekîne wê bi dest xwe re wê bişewitê, wê xira bibe, wê bê xwe da. Klîmaya weke ku deh milyar heta 15 milyar e kiriye. Bê wala ez biya qilawuza wê nakim. Ez ê vê mekînê Li gorî kêfa xwe zewqa xwe tê bişixulînin. Makîna te ew qelîma te xirab bû tê bidê xurdecî bidê Hûnê nimrê. Naxwe însan jî bi çi qedr û qîmet dibe? Welat, bajar, dewlet bi çi bi qedr û qîmet dibin? Bi wê qilawuza ku Xwedê Teala ji me re şandiye, bi Quranê ye. Ka êdî di derheqê Quranê de Xwedê êdî çi gotiye, êdî bi xêr ana, piştre em ê wan ayeta em ê bênin. Tenezzelul melaîketu werruhu fîha Di vê şevê de melaiket hemû û xusûsî jî werruh, Cebraîl jî vê şevê de nazil dibin têne ser wê erdê, ew jî bi îznî Rabbîhî, bi destûra Rabbê xwe nazil dibin. Min kulî emr, ji ber hemû îş û emrê ku Xwe Teala spartiye wan. Selamun hiye, ev şev şeveke bi selamet e. Ev şev şeveke bi ewlewî ye. Ev şev şeveke bi bereket û bi xêr e. Heta metla'il fecrê, heya ku fecr derkeve. Heta şevaqa sibê. Em ji wê de çi fêm bikin? Bê çawa şeva ku Quran tê de nazil bo Xwedê bê şeveke bi selamet e. Mesela di serê sûret de got çi? Got şeva bi qeder. Di dawiya sûret de got çi? Got şeva bi selamet. Şeveke bi selametî ya. Naxwe welat û bajar û însan û malbatê ku Quran nas kiribin û li gorî Quranê hereket kiribin ew jî bi qedr û qîmet in, wê bi selamet bin. Wexta ku em Quranê terk bikin, em dev ji Quranê biqerin, em pey hewa û nef û xwestekên dilê xwe em herin, em pey qanûn û nîzam û sîstemê xêrê îslamî, li pey qanûnê demokrasî û kufrê em herin, selametiyê em nabînin. Niha îro welatê dinyayê, bilxusus dewletê misilmanan çima ne di selametiyê de ne? Çima na di huzûr û xweşiyê de ne? Ji ber ku Quran terk kirine. Quran di heyata me de nîne. Ti tiştî me ne weke Quranê. Ha nimêja me weke Quranê ye. Em nimêja xwe weke Quranê dikin. Rojiya xwe weke Quranê digirin. Quran, Îslam çi ji me re gotiye? Limêj ferz a. Pênc wext limêj hene. Em limêja xwe, şert û şirûtê wê, erkanê wê, ê limêj û rojiya xwe weke Quranê digirin. Lê ka tîcareta me weke Quranê ye? Na. Rabûn û rûniştinê me, qiyafetê me weke Quranê ye? Na. Zewaca me weke Quranê ye? Na. Dostaniya me, hejêkirina me, xeyda me weke Quranê ye? Na. Qanûn û nîzam û mehkemê me weke Quranê ne? Na. Li mêj û rojiya me tenê weke Quranê ye û xilas. Wekî dî ti tiştê dî me weke Quranê nîne. Ne tîcareta me, ne rabûn û rûniştina me, ne hevatiya me, ne cîrantiya me, Ne xeyda me, ne dostaniya me, ne qanûn û nîzam û mehkema, qiyafet, xwarin, vexwarin ti tiştî me li gor îslamê nîne. Loma nê jî welatê me, bajarê me, gundê me, malbatê me ne bi selametî ne. Em ji vê mesajê, em ji vê ayetê em wiha fêm bikin. Kayê Quran ji bo çi nazil bûye? Quran ji bo çi ya? Em ayetekê li derheqê wê de em bi bîr bînin. Û li ser weşana zindî ya Facebookê em vê weşana her zindî dikin. Eger ku pirsê temaşevana hebin dikarin pirsê xwe jî bikin. Xuya dike pirsê wan xuya dike? Wala zor xuya bikin zêde. Xuya nakin. Na sêda. Yekî din bikeve eynî wê. Weşanê de em karin ser weşanayê we bînin. Bele Seyda. Tamam Seyda me di vir de me. Seyda ez jî canlı yayınê de Seyda. Bele Seyda. Tu ma taqîb ke sadece. Wê dikin bişke. Tamam Seyda. Burada pırs hadi da pırsa bakıyorum. Bele. Nîsa 105. Sureti Nisa ayet 105. Sureti Nisa ayet 105. Rabbi alemi var ki Bismillahirrahmanirrahim. İnna enzelna ileykel kitaba bil hak. Muhakkak bêguman bêşek û şibha ya Muhammed ev kitab me ji te re nazil kiriye, me ji te re şiyandiye bi heqî, bi rastî, ta tê de heqîqeta vir û dara tê de nîne. Lê êdî ev kitab me ji ber çi me ji te re şiyandiye? Kitab ji bo çi hatiye? Me çima nazil ji te re kiriye? Litehkume beynen nas. Ji bo ku tu bi vê Quranê di nava însanê de hukm bikî. Yani Quran hatiye ku bibe hekem. Quran hatiye ku bibe kitaba hukm. Quran nehatiye ku bibe kitaba tu mala xwe ve daneqînî û êvareke înê tu bezê ji miriyê xwe re bixwînî. Na, Quran nazil bû ku ji bo ku hukm bike. Qurana ku hukm neke di navbera însanan de, ew Quran wezîfa xwe nedîtiye. Wezîfa vê Quranê çi ye? Ku hukm bike. Inna enzelna îleykel kitaba bil heqî, Ya Muhammed muheqeq me ev kitaba bi heqî ji te re şiyandiye ji bo wê çi? Lîtehkume beynen nasî. Ji bo wê ku tu di nav însanan de pê hekimtiyê bikî yanî di nav însanan de wê xirûcir çêbibe, însan wê pev bikevin, nexweşî wê kevine navbera wan de, wê kevine zîpa hev de, wê kevine tirka hevû de. Tê bi vê Quranê wajev safî bikî, tê bi vê Quranê wê pirsgirêka wa, wê nexweşiya wa, wê zîq mesela ku ketine zîqa hevû de tê bi vê Quranê tê hukm bikî. Tê waje safî bikî. Yanî hekem Quran e. Qurana ku nebê hekem ew Quran wezîfa xwe nedîtiye. Ew Quran bila rojê bi hezar caran jî were xitimkirin. Ew Quran bi hezar caran jî bila li mala me were tekrarkirin. Lê wexta ku li malbata me, li gundê me, li bajarê me, li dewleta me, di dinyaya me de ew Quran nebê hekem, nebê qanûn, nebê anayasa, ew Quran wezîfa xwe nedîtiye. Wê roja qiyametê wê Xwe Teala hesabê wê wê bi me bibînê. Weke niha, weke vî asrê. Ya di malê her Muslimanî de sê çar heb Quran hene. Malê her Muslimanî hema bêje nefsê malê hemû Quran xwên in. Bi milyona hafiz hene. Bi milyona Quran qursî hene. Medrese hene. Îlahiyat hene, Îmam Xetîb hene. Di dinyayê de bi milyona hafîzê Quran hene. Lê ka welatekî, em bêne ber çav, welatekî nîşan bike, bajarekî, dewletekî nîşan bike ku Quran di wir de bûye anayasa, Quran bûye hakim. Heye? Na, nîne. Weke niha Xanîkî te hebê, odeke te hebê, her dîwarekî qilîma ke pê vebe. Çar dîwar in, her dîwarekî qilîma ke pê ve. Ê em ji germa biecîn bê havînê, ka qilîmayê veke tu bêna were navekin. Ê ew qilîma nexweş çi ye? Her qilîmakê bi deh milyara te kiriye, te bi wî dîwarî vekiriye. Qilîma hatiye ji bo wê çi? Heger zistan bê hindiro germ bike, heger havîn bê deqine hindiro hînik bike. Qilîmaya ku wê wezîfê nebîne ew qilîma ji çi re ye? Te cilşoka xwe firaxşoka xwe tu mekîna cilşokê te kiriye û cilê te lewitîne ser hev de û te herê desta bişê tu wê mekînê tu cilê navêjê de ê ew mekîne nexwe ji çi re te milyarekê bi du milyara te mekîne ji xwe re kiriye? Telefona te heye tu pê naştexilî. Telefona xwe ji bo çi ye? Telefonê mo dikê û tu pê biştexilî. Erebe heye di garajê de û kilît te hilandiye. Mefteha erebê ê ji bo çi ye? Ereba ku îşê te nebînê, te nebê bajêr û te neyênê, ew erebe ji çi re ye? Qur'ana ku nebê hekem, ev Qur'an wezîfa xwe nedîtiye. Em mislimanan nikarin xwe bixapênin. Di nav me mislimanan de bi milyona hafiz hene. Em mana Quranê zanin. Em mana Quranê baş dizanin. Ez hafîzê Quran im. Ka. Quran weheke na. Me Muslimana me terka Quranê kiriye. Ayeteke din Quranê de heye di suretê Şuara de bi qey ez derxim. وقال الرسول يا ربي إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا. كان أزوي درخم. ممكن سورة الشعراء. سورة الفرقان. Roja qiyametê Pêxember aleyhissalatu vesselam wê gilha gilhê ummeta xwe bike. Wê bêje çi? Weqala Rasûlu ya Rabbî. Rasûl wê bê ya Rabbî inne qewmî ittexezû hazel Qur'ane mehcûre. Qewmê min, gelê min, miletê min ev Qur'an terkand. Terk kir. Terkandin çi ye? Got pê emel neke. Terkandin çi ye? Got neke hekem. Ka kîjan dewletê Muslimana îro Quranê dikine hekem anayasa? Yek dewleta İslamê yani ji xwe dewletê İslamê nîne. Hemû dewletê kufrê ne, dewletê layıqlıqê ne, dewletê demokrasî ne. Millet dibe a Musliman e. Di navbera wî milletî de, di navbera wan Muslimana de dewlet Quranê dike hekem. Quran terkandine. Ha dibe ku ew dewlet hafiza Quran qursiya, medresa, mekteba, îmam xetîb, îlahiyat bê wela vaya ez dersa Quranê dibêjim. Ew nelê ye, ew nayê hesêbê. Piştî ku ew dewlet wê Quranê neke hekem, milletê xwe, însanê xwe ne wê Quranê hakimtiyê navbera wan de bike, terka Quranê hatiye kirin. Ticareta xwe wextê xwe ne li gorî Quranê bikin. Zewac û nîkaha xwe ne li gorî Quranê bikin. Xwarin û vexwarina xwe ne li gorî Quranê bikin. Yanî kinê wî em Quranê di hemû heyata xwe de em nekine hakim, me terka Quranê kiriye. Qewmê min ev Qurana hinê terikandin. Terkandin ev a. Deyîdî sebebê nuzûla vê ayetê çi ya? Ava got bêjin ya Muhammed me kîtab ji te re şiyandiye ji bo ku tu di nav însana de hukm bike bîma arakallah wa tiştê ku Xwedê nîşanî te daye wa tiştê ku Xwedê te elimandiye tu bi vê nakê tu hukm bikê. Sebebê nuzûla vê yekî ashabî navê wî Tu'me ya. Tiştek ji malê xenîmê dizî bû. Avêt bû mala yekî Yehûdî, yanî ê Misliman dizî kiribû. Ji malê xenîmê tiştek dir'ek dizî bû û avêt bû mala yekî hewşa yekî Yehûdî, yekî Cihû. Li wir xuya kir. Tu'me kir stû wî de gola ku wî dizî bû. Tu'me yekî Misliman e, ashabî ye û wî dizî kiribû lê kir stû yê Yehûdî de. Û sûn xwar bû min nediziya. Îdî malbat, eşîra vî eshabî xweyê wî hatine ba pêxember. Ji pêxember re gotin ku anî me bike, ku ser me re were. Ku wê diziyê ku ne qestû me de, ku qestû yê Yehûdî ye. Ku me ji vê diziyê me bêrî bike. Piştî ku va Mislimanan, qewmê wî eshabî, eşîra wî, qebîla wî, bavkê wî hatine ba pêxember û ev daxwaz ji pêxember kirin ku vê diziyê neke stû me de, vê diziyê bike stû yê Yehûdî de. Xwedê Teala ev ayet nazil kir, Got, Ya Muhammed! Me kîtab ji te re şiyandiya ji bo ku tu bi vê kîtabê tu di nav însanan de hukm bikî. Du însan ketine qirkeha de, yekî Yehûdî yekî Misliman. Ê Yehûdî dibê min dizî nekiriye, ev ê Misliman dibê welat te dizî kiriye. Ê Misliman dizî kiriye, tabê ji stû yê Yehûdî. Ev ê Misliman û ev ê Yehûdî ketine qirkeha de. Li ser diziyekê ketine sîqeha de. Wî got te diziye, wî got te diziye. Mesela du însan in, yekî Misliman e, yekî Yehûdî ye. Xwedê Teala dibê bi vê kîtabê va her du însana hakimtiyê di navbera wan de bike. Wa jev safî bike. Ê Yehûdî jî bê gava dizî nekiribê, em ê wî beraet bikin. Em ê bê te dizî nekiriye. Misliman jî bê ku dizî kiribê, em ê bê misliman e. Em ê bê dizî dizî kiriye. Xwe Teala dewama ayetê dibêje çi? Wela tekun lilxainîne xesîme. Ji xayîna re, yanî ê ku dizî kiriye û ev ê eshabîya, ji wan re nebe heval, ser wî re newe. Mesela mislimanê jî gava dizî kiribê, tu bê dizî kiriye. Cezayê diziyê çi ye? Tê destê wî jê kê. Tu nabê wala Misliman a. Yê Misliman û yê Yehûdî ketine zîqa hev de. Wala ê Misliman neheq e jî lê em ê çavê xwe jê re bigirin. Na. Ê kafir heqliyetê bêheq e. De êdî ev yekî Misliman bû û yekî Yehûdî bû. Xwe Teala mezin ev çi ayet nazil kir. Ê de ka îdamê were. Birayê min û yekî dî wên kevira qirka hev de, wên hev xwe. Ser meselekê, ser daweyekê, ser tîcaretekê, ser bazarekê wê kevine zîqa hev de. Divê va nebêjim wala ev birayê min e ez ê alî wî bikim. Gava birayê min jî bêyî neheq bê, ez ê bêyî neheq im. Lê wexta ku birayê min ê heq bê, xweyê min, aqrebayê min, eşîra min, gundiyê min a heqlî bin, ez bê wala wina heqlî ne, ew zirara wî nîne. Lê ku a neheq bin û ez bê wala hê jî ez ê alî wa bikim, ev îslam vê qebûl nake. Îslam ji vêya re dibêje çi? Dibê asabiyet, êqçîtî, milliyetçilik. Asabiyet çi ye? Ku xweyê te, eşîra te, qebîla te, bavkê te, birayê te a neheq jî bin û tu ez ê ser wan re ên. Tu zanî wan heq in jî lê wela ji bo ku xweyê min ez ê serê ên ava te asabiyet kir. Te êxçilik kir. Te miliyetçilik kir. Lê wextê ku xweyê te, qebîla te, eşîra te a heqdar bê, mafdar bin, heq heqê wan bê û tu bidê wan, tu ser wan re werê ew nebû miliyet, ew nebû asabiyet. Vê ku em vê dirê ji safî kin, em vê dirê ji derxin. Mezin xwe Teala ji wî eshabî re bê xayîn. Divê ya Muhammed bê ji wî xayînî re nebe heval. Ser wî re newa. Û dîsa berdewama ayetê وَلَا تُجَادِلْ عَنِ الَّذِينَ يَخْتَانُونَ أَنْفُسَهُمْ Ewanê ku zerarê li xwe dikin, xayîntiyê li xwe dikin, ser wan re newa. Ji dêl wan ve mucadelê neke. Ev kî bû? Ew eshabî. Ev ê eshabî ku dizî kiribû û tevî malbata wî hatin ba pêxember got ka alî me bike. Inna Allahe la yuhibbu men kana xewwanen esîmen. Kesê ku xayîn bê û gunehkar bê Xwedê hez wî nake. Ev ayet hê li ser vî eshabî berdewam e. Em ê vê kilîtê derbas bikin wene ayeteke din. Maide 45. Suretê Maida ayeta 44, 45 no no. Bale seyda. Ka em wa dirixin. Ew jî behsa hukm de ne. Bale seyda. Temaşevanekî pirs kiriye gotiye qey seyda li ser rûyê dinyayê hinek dewletê ku bi Quranê hikim dikin hene? Na. Halê hazir em kanin bê ev nêzîka 500 600 salek e li ti devera dinyayê, dewleteke dinyayê, bajarekî dinyayê ku anayasa wa, qanûna wa Quran bê, Îslam bê nîne. Îslam kengî hatiye bi cih anîn? Di wexta Pêxember de aleyhissalatu vesselam û piştî wî çar xelîfe, di dewra her çar xelîfa de bi temametî Quran hatiye Bûwe qanûn, bûwe hukm, bûwe mehkeme. Lê piştî wî re îdî dewra Emewî ya, dewra Ebasî ya û îdî dewra vayê dinê Osmanî ya hindo hindo hemû bûne sultanê gezok, sultanê zalim. Ha belkî tiştik newa weke Quranê bin, lê bi timametî Quran nehatiye kirin. Ji xwe ji bo ku me misilman e me dev ji Quranê qena em ê di vê halî de ne. Îro dibêjin wala li ser dinyayê hinek dewletê îslamê hene virra. Li ser erda Xwedê halê hazir ti dewleteke ku qanûna wê şerîet bê, îslam bê, anayasa wa Quran bê nîne. Dibê Siûdî îslam lê heye, şerîet lê virra. Dibê li Îranê şerîet heye, virra. Li ti devera dinyayê halê hazir ku qanûna wa anayasa wa Quran bê nîne. Ha belkî yek di nuqteyê îslamê ê şerîetê li dewletine heye îdî Werê gotin qanûna şerîetê ne. Ê bi wala li Siûdî destê diza jê dikin li Hîcazê. Ê ku diziyê bike destê wa jê dikin naxwe li wê der şerîet heye. Tamam rast e Quranê de gotiye destê diza jê kin. Ê ma îdî ji bo ku li Hîcazê wilo dikin îdî Hîcaz bû şerîet? Na. Ê naxwe tekelê texsê jî hene û tekelê biskelêta jî hene. Ê naxwe îdî biskelêtek bû bembereyê texsî kî. Tekelê terektorê jî hene û tekelê teyarê jî hene. Ê mana xwe yekî terektora te yî bûn bemberê teyarê. Ev telefonê berîkê û ev telefonê malê. Her du jî telefon in. Bi wa jî mo diştexilê û bi vana jî mo diştexilê. Ê ev telefona niha ava ku halê hazir em weşana zindî li ser dikin. Ava ku niha halê hazir ser înternetê em vê weşanê dikin. Ev telefon û telefonê malê her du jî telefon in. Me dibine yek. Dikare bê ev telefon û ev telefon yek in. Na. Ji ber ku welan dewletekê tiştikî îslamê ew jî wilo ji fiîla ve. Ji bo ku çavê milet boyax bikin. Milet bixapêne. Bê wela deqena milet bê wela ev der dewleta îslamê ya li ber wê qiralê li ber wî sîstemî ranebin. Milet pê dixapêne. Nebû îslam. Şerîet halê hazir li tim de bira nayê kirin. Em karin bêjin rejîma Siûdî a Hîcazê ji ya hemû dewleta xirabtir e. Ev dewletê Misliman e, dewletê Rojhilata Navîn bê Orta Doğî, em karin bêjin her dewletek ne dewleteke bi serê xwe ye, her yekî weke bajarekî Amerîka û Îsraîl Ewropa ye. Her yekî her qiralekî wa, mezinekî wa, cumhurbaşkanekî wa, başbaqanekî wa weke walî û qaymeqamekî Amerîka û Îsraîl be. Ne bi destê xwe de ne. Qanûn hemû qanûnê Ewropayê ne. Qanûn hemû qanûnê layîqliqê û demokrasiyê ne, ê kufrê ne. Ka êdî ji ku bû dewletê îslamî bû dewletê serbixwe? Nebûne dewletê bamsiz serbixwe. Hevalekî me dijî gotiya pirsa min e dua ya di peymana Medînê de hemû cure ol, qewm hebûn, Yahûdî, Mesîhî, muşrikî û yê weke hevdû. Mixabin li ser navê ola îslamê dibin dibûn tek dîl tek mîllet. Belê rast e. Dînê îslamê erd erda Xuda ye. Dinya dinyaya Xwedê ye. Ê heq e ku li dinyaya Xwedê yek dînî bibe hakim. Ew jî dînê îslamê ye. Inne dîne indallahi îslam. Dîn li ba Xwedê îslam e. A vanê din weke Yehûdî û filaha, vanê xwedî kitêb. Wextê ku di bin dewleta îslamê de bin û li ber dewleta îslamê ranebin, mezinatiya wê ji xwe re qebûl bikin, Dewleta Îslamê eleqa xwe wan nayêne. Dîsa bila ser filahtiya xwe bin, dîsa bila ser yehûdîtiya xwe bin, lê bi şertê ku li ber dewletê ranebin. Vergî. Salê carekê wê cizya xwe yanî vergiya xwe wê bidine dewleta Îslamê. Piştî ku dane dewleta Îslamê, Îslam bi zorê nabe heydî bibine misliman. Bila li ser dînê xwe bin. Lê bê wala em dewleta Îslamê nas nakin û em vergiya xwe nadinê de hingî dewleta Îslamê ware herbê bike, wê ware cîhadê bike. Û dînê şirkê va dînê dinê ji xeynî ehlî kîtaba ji xwe bi wa qebûl nake. Ya wê misliman bibin ya cîhad ya yê herb werê werê kirin. Helbet wê mala Xwedê li erda Xwedê wê dînê Xwedê tenê werê qebûl kirin. Dîn, yönetim, rêveberî, hakimiyet destê îslamê de ye. Li belê avanî dî jî ev fila û yewdî ser dînê xwe bin, bila li ser dînê xwe bin. Bi şertê ku li ber dewleta îslamê ranebin. Û dîsa bila ser dînê xwe bin. Ez xwe tane behsa Yehûdiya dike bê çi? Dibê inna enzelna tewrata fîha huden ve nûrun. Muheqeq me Tewrat şiyandiye. Di vê Tewratê de hîdayet, rênîşan û ronayî û rehnî heye. Yehkumu bîha nebiyyûn. Pêxemberê Benîsraîliyan bi vê Tewratê hukm dikirin. Ewanê ku ellezîne eslemû, ewanê ku ji Xwedê re berdest û teslîm bûne. Ji kê re hukm dikirin? Lillezîne hadû, ji wanê Yehûdî re. Mezê Xwedê Teala çi kitaba ku şiyandiye ji bo hukm şiyandiye. Tewrat û Încîl jî ji bo hukm hatine. Û Quran jî, me niha ayet Sûretê Nîsa 105 de me derbas kir, kîtab hatina ji boyî hukmkirinê. Kîtaba ku ne ji bo hukmkirinê bê, wê wezîfa xwe nedîtiye. Ew kî ew kîtab weke ku li wê derê ye, wezîfe nedîtiye. Dawiya ayetê de Xuda dibêje çi? Wemen lem yehkum bîma enzelallah Kesê ku bi tiştê ku Xuda nazil kiriye hukm neke feulaike humul kafirun. Ewana kafir in. Xuda tiştek nazil kiriye, kitabek nazil kiriye, gotiye bila ebdê min bi vê kitabê hukm bike. Yanî bikine anayasa, bikine mehkema. Xir û cir û naber û pirsgirêkê navbera xwe de bi vê nake safî bikin. Ne herin bi şiklekî dî li gorî keyf û zewqa xwe yan bi qanûnê beşerî, bi qanûnê demokrasiyê, bi qanûnê kufrê em ê xwe ji hev safî bikin na. Bi qanûna îlahî divê bi werê safî kirin. Kesê ku vê nawalan vê qebûl nakin ew divê kafir. Berdewama ayetê di ayeta 45 de Wemen lem yehkum bîma enzelallah Dîsa kesê ku bi tiştê ku Xuda nazil kiriye hukm neke feulaike humuz zalîmûn ew e zalim in. Ji xwe zulm çi ye? Zulm ew e tu tiştekî ji cihê wê derxî tu dênê ne cihê wê. Yanî cih ne cihê wê tu dênê wê. Ew bû zulm. Gava ku zulm tê gotin em çi fêm dikin di nav me însanan de? Tu malê yekî ji yekî bisinî tu bidê. Tu ji xwe re bibê yan tu bidê hinekê dî. Em ê bê zulm e, rast e. Ev mal malê te ye. Heq e ku destê te de bê. Ez ji destê te derxim, bidime yekî dî. Eva min çi kir? Te zulm kir. Belê sê. Heq e ku ev mal di destê te de maye. Teserûfatiya wî, milkiyeta wî di destê te de bê. Ez ji destê te derxim. Ez bidime destê yekî din yan ez bixwe nava pê xwe de eva min zulm kir. Tiştekî ku cihê wê bê tu ji wir rakî tu dênî ne cihê wî. Ew bo zulm. Dê êdî zulma mezin çi ya? Inne şirke le zulmun azîm. Weke ku Hezretî Luqman ji kurê xwe re gotiye çi? Ya buneyye la tuşrik billahi inne şirke le zulmun azîm. Ey kurê kurê min ji Allah re şirîka çêneke lewra şirk zulma herî mezin e. Zulm, zulma mezin ew e ku em şirîka ji Xwedê re çêkin. Şirîk çi ye? Ji xeynî Allah heqê qanûnçêkirinê em bidin hineke din. Heqê îbadet û taet û teslîmiyetê, heqa ku ji Xwedê re bê, em wî heqî ji Xwedê xesb bikin, em ji Xwedê bistênin, em bê wela heq em bidin hineke din jî. Bila hineke din jî qanûna çêkin. Em ê biya îtaeta qanûnê hineke dinê jî bikin. Eva bo zulm e. Lewma dibêje La îlahe îllallah. Ji Allah bibe tî îlah nîne. Îlah çi ye? Mana îlah ew ê ku mû jê re taet û îbadet bikê. Îlah ew ê ku qanûn û yasaya dêrê ber ebdê xwe. Berê ebdê xwe bidê filan tiştî bike filan tiştî neke. Hevsar û dîroqsonê ebd divê ku destê kê dibe? Hevsarê me, dîroqsonê me divê ku destê kê dibe? Destê Rabbê me de, Xaliqê me yê ku em çêkirine. Tu bê ez ê vê hevsarî ji destê Allah derxim, kime destê însanekî weke xwe de, bila ev însan berê min bidê bajrê filan deverê bê van deverê. Filan însan qanûna ji min re çêke, yasaya ji min re çêke bê filan tiştî bike filan tiştî neke. Ev serbest, ev yasax, ev helal, ev heram. Ava gava te ev heq te da, ji xeynî Allah te da hineke din, ava te wî kire şirîkê Allah. Heqê Allah tu ji Allah re xesb bikê tu bidê yekî dî, ava bû zulm. Zulma mezin ev e, êdî ev zulmê dinê şaxê wê ye, ev zulmê dinê yek çûçik e. Tu heqê yekî ji yekî bistênî, tu bidê yekî dinê. Bê sûcê sebeb tu li yekî bixê. Ev bû zulm. Ku lêdan heq nekiriye. Lêdan heq nekiriye tu heq dê. Kuştin heq nekiriye tu wî dikujê. Cezakirin heq nekiriye tu wî ceza bikê. Ev bû zulm. Ê qanûnçêkirin heq nekiriye tu heqê qanûnçêkirinê dê wî. Ê îro demokrasî dibêje çi? Dînê demokrasiyê dibê hakimiyet, egemenlik, bê qeyd û şert ji min netira. Egemenlik, qayîtsê şexsi bê qeyd û şert ji min netira. Ê Xuda dibêje çi? Ana me werin di sûretê A'raf de. Î ela lehul xelqu wel emr înil hukmu illa lillah. Hakimiyet ne ji ti kesî dîre illa ji Allah re ye. Hakimiyet ji heqê Allah, ji Allah bi serê tu bidê neketin, Allah te zulm kir. Belê. Ayeteke din dîsa Xwe Teala dibê wa enzelna îleykel kitaba bil heqî ayeta çenda ye? 46. 48. 48 belê ser. Ya Muhammed. Na na beriya wê 47. Weliyahkum ehlul încîlî bima enzelallahu fîhî. Ehlê încîlê ku file in ew jî bila hukm bikin wî tiştê ku Xuda tê de nazil kiriye. Ve men lem yahkum bima enzelallah fe ulaike humul fasikun. Kesê ku bi tiştê ku Xuda nazil kiriye hukm neke ew fasik in. Ji rê derketî ne. Xwedê Teala li vê derê sê wesif anî, kafir, zalim û fasik. Însanê ku bi tişta ku Xuda nazil kiriye hukm neke ew kafir e, ew zalim e û fasik e. Her sê wesif bi hev re ji xwe re girtin. Ê halê hazir kîtaba dawiyê kîjan e? Quran e, belê sêda. Niha Tewrat û Încîl ji xwe ya heqîqî ya orjînal nemaye. Welew mabê jî Hukmê betal bû. Hukmê wê nesix bû. Hukmê wê betal bû. Divê ku bi Quranê were hukm kirin. Kesê ku bi Quranê hukm neke ew kî ye? Kafir e. Xwedê wê bêje, Wa enzelne îleykel kîtabe bil heqî, Ya Muhammed me dîsa kîtab heqî me ji te re şiyandiya, museddiqen lîma beyne yedeyhî minel kîtab. Ev Quran van kîtabê beriya xwe rast didê. Yani dibê Tewrat jî kîtaba Xuda ye, Încîl jî kîtaba Xwedê ye. Ve muheymînen eleyhî û ji wan kîtabê berê re dibê şahid. Naxwe ya Muhammed fehkum beynehum bîma enzelallah. Bi tiştê ku Xwedê nazil kiriye yanî bi vê Quranê di nav însanan de hukm bike. Yanî însan wê kevne qirka hev e. Însan wê pev keve. Tê va însanetê bi çi cef safî kê? Bi vê Quranê. Wexta ku ne bi vê Quranê bê, nexweşiya nava milet, xirûcir û pirsgirêkê nava wa safî nabin. Weke niha, Mislimanê dinyayê dotê mislimana çima hemû di qirka hev de hemû pev ketine? Ji ber ku qanûnê wan ne îslamî ne. Mehkeme hene li her bajarî, li her îlçekê, li her îlekê sêçar heb mehkeme hene. Bajarekî ku bê mehkeme bê heye? Mehkeme zehf e, hakim û sawcî zehf e. Lê ji ber ku ne bi kîtaba Xwedê hukm dikin, nexweşî û pirsgirêk, fitne û fesadî ji navbera me çênabe. Ka bila bi şerîetê were hukmkirin, wê ji hev safî bibe. Heta ku bi Quranê newê hukmkirin, pirsgirêk û nexweşî û sorunê navbera milet xilas nabin. Hevalekî pirsek kiriye Seyda. Gotiye di Quranê de çima wexta ku behsa yanî ayetê nazil dike dibêjê em. Neden biz deniliyor. Dibêjê gelek hevalê me hene ê ku vênakê meraq dikin. Ayetek jî gotiye tê de gotiye and olsun ki biz Allah'a ibadet edin diye davet etmesi için Semud'a kardeşleri Salih'i yolladık. Davet başladığı anda birbirlerine Hasım olan iki grup oluverdiler. Olan iki grup 27 Neml gotiya 45. Burada yani niye biz kelimesi kullanılıyor arkadaşlar buna açıklık getirmenizi istiyor. Aha aha vê ayeta ku niha me xwendî dijî eynî wê we enzelne îleykel kitaba tabê me kitap şandiye me nabê min di gelek ayeta de di gelek ayeta de Xweda dibê me Me halo kir, me şiyand, me got, me emir kir. Navê min di dena de dibê ez, dibê min, di dena de dibê me. Ev ji ber çi ye? Ev ji ber tazîmê ye. Xuda mezinatiya xwe îlan dike. Mezinatiya. Mesela mezinê dinyayê jî wilo dikin. Ana serokek bê, mezinek bê, qiralek bê, sultanek bê, padîşahek bê, yanî mezinê dev ji ewkê biqere, mezinê şirketekê bê, midûrê deverekê bê. Wilo dibê me axleb yanî di nav însanan de wilo ye yanî mezinê dinyayê jî, ê dewleta jî, ê bajarê jî, mîr û beg û axa jî dibê me halo ji te re got te çima biya me nekir. Mezin xwe mezin dide. Ê mezinatî heqê kê ye? Heqê Xuda ye. Allahu Ekber. Allah yê herî mezin e. Mezinatî heqê Allah e. Îro Xwedê Teala bi vî hawayî carna dibêje haşa nebo yanî Xuda gelek in dibê me wilo kir. Me emir kir. Nebo yanî ji ber ku gelek Xuda haşa gelek in. Ev ji ber mezinatiyê. Yanî di zimanê ereba de jî wilo ye. Di nav ereba de jî di edebiyat û belaxeta ereba de di zimanê ereba de Wexta ku bê me ev elemetê mezinatiyê ye. Ê mezinatî jî heqê kê? Heqê Allah Rabbul Alemin. Seyda Feyzullah Yalçin dibêje, Seyda hin kes dibêjin ayetên derbarê Yahûdî û filah û muşrikan de daketiye ne ji bona mislimanan e. Belê. Pirseke we heye? Seydayê Mal Feyzullah Xwedê jê razî bê. Baş e ku ev nuqte anî bîra me. Me bîra vê nedibir. Xweda jê razî bê. Em hêja diha jê dikin, selamê xwe jê re pêşkêş dikin. Gelek dibêjin, ev ayetê ku niha behsa Yehûdiya li ser wan nazil bûye. Filaha muşrika. Li ser muşrika, li ser Yehûdiya, li ser filaha nazil bûye. Îdî hinek misilmanê me wexta ku em va ayeta ji wan re dibêjin, yaw dibê ev ayet ne li ser me ye, dibê li ser Yehûdî û filaha hatiye. Ê wextê ku wê li ser wa bê, ê dewra filah û Yehûdiya nazil çû derbas bû, çima wê Xwedê Tekrar bike. Piştî ku dewra wa derbas bû, mana ku ana Xwedî ji me re dibêje di Quranê de ji me re gotiye û ev Quran jî heta qiyametê wê berdewam bê. Ê helbet hikmeta wê heye. Mana wê çi ye? Yanî ji me re dibêje. Weke niha em mînakekê, örnekê em bidin ji bo ku bi serê me bikeve. A niha em ê hene şirketekê bişixulin. Fabrîkeke, şirketeke, şantiyekê em ê bişixulin. Hûn hemû diçine şirketa û dişixulin. Wextê ku hûn diçine wê dirê formekê, kaxezekê ku dine îmzakirin nadin îmzakirin. Quralê wê şirketê ji we re dibêjin nadibêjin. Quralê wê şirketê bê çi ye yek bi yek ji we re dixwînin. Û êdî ew patronê ku ser serê we ye tiştekî ji we re dibêjin. Dibê beriya we hinek îşçî hebûn filan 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 tişt nekirin me wa ji îş derxist, me wa avêt. Mana wê çi ye? Yanî hûn jî wilo bikin em ê we jî bavêjin. Hûn jî wilo bikin em ê we jî derxin ji îşê. Hişyar dike belê Seyda. Ya ew îşçiyê ku salek berê wê şirketê ji îş derxistiye û avêtiye. Patron çima îro ji me re behsa vê dike? Xwediyê wê şirketê çima? Ya derbas bûye. Salek berê hinek îşçî hatine vê şirketê şixulîne, hinek quralê wê şirketê neanîne cih. Şirketê jî wan ji îş derxistiye, wan ceza jî belkî kiribê, belkî perê wan jî nedaye wan, belkî wan dabê mehkemê jî, tanzîmat jî nedabê wan ewro. Ya tişta ku salek berê derbas bûye patron xwediyê wê şirketê çima ji min re dibêje? Yanî divê ku tu jî wilo bikê ez ê te jî ji îş bavêjim. Fêm dikê vê dirê ne Bele seyda. Ê di her wî cewaba patron de o bê bê va çîrokê îşçiyê xwe yî salek berê bê ji min re nebêje. Tu çima masajê ji wir derdixê tu fam dikê dersa xwe? Bize tu fam dikê. Xuda jî ji me re behsa qomê Ad dike, behsa qomê Lut dike, behsa qomê Semûd dike, behsa qomê Hezretî Nuh dike, behsa qomê Şueyb dike. Dibê qomê Şueyb di kêrûmêzînê de di pîvanê xwe de hîle dikirin me wa bire helakê. Maneya wê çi ye? Hûn jî hîla Bo hûn jî hîla bikin di kêrûmêzînê xwe de, di danûstandinê xwe de, di erb û pîvanê xwe de hûn hîla bikin. Ez ê wilo mih nekim. Divê qewmê Lut fehşatî dikirin, zina û fehşatî dikirin, me barana kevira me bi ser wa de me nazil kir. Ya qewmê Lut derbas bû, Xwedê çima behsa wan ji me re dike? Yanî divê ku hûn jî vê fehşatiyê hûn bikin, ez ê eynî wilo vî cezayê ez ê bidim serê we jî. Divê Îsraîliya halo kir. Alimê Îsraîliya hinek ayetê Quranê diveşartin. Ayet li Tewratê, ez ê vê ayeta Quranê. Ayetê xwe yî Tewratê diveşartin. Ji miletê xwe re nedigotin. Ew kîjan ayet diveşartin? Ayeta ku wesf û nîşanê Muhammed tê de bûn, ji miletê xwe re nedigotin. Ê wextê ku bigotana milet wê îman bi pêxemberê dawiyê bi Muhammed û bi Quranê wê baniyane. Xwe Teala dibê avan alimê Yehûdiya dînê xwe firotin bi qurûşekî dinyayê, bi pereyê dinyayê. Mana vê çi ye? Gelî alimê Îslamê, gelî Mislimanan, wexta ku hûn jî ayetê Quranê hûn veşêrin, hûn jî dibine weke van alimê Yehûdiya. Mana vê ev a. Divê van vê dersê ji xwe re jê derxin. Û ya Muhammed, me kîtab ji te re şiyandiye bi vê Quranê tê hukm bikî wela tettebî ehwaehum û li pey hewa û xwesteka dilê wan neçe. Amma caeke minel heqî, ev heqiya ku ji te re hatî tu ez ê devjê berdim, ez ê biya xwesteka dilê wa bikim. Yanî ev kafir ji xwesteka dilê xwe, keyf û zewqa wa hinek qanûn xwestina, hinek tişt xwestina, qanûn çêkirina, tu ez ê dev ji heqîqeta Quranê, heqiya ku Xwedê şandiye ez ê dev ji ber bixerim, ez ê pey hewa û nefsê wa çikim. Xwestekê dilê wan. Ha niha îro Mislimanê dinyayê em Misliman em wilo ne wilo ne. Belê qanûnê ku Fransayê layîqliq qanûnê ku Ewropayê kafira çêkiriya îro dewletê Mislimana dev ji Quranê qerana layîqliq demokrasî qanûnê kufrê anîne nav xwe de pê hukm dikin nakin pê hukm dikin. Wan kafira Li gora hewa û xwesteka dilê xwe keyf û zewqa xwe hine qanûn çêkirina, me jî çiwa ew qanûnê wan anîne nav xwe de û va qanûna em bi miletê xwe didina tetbîqkirin. Wextê ku miletê me va qanûna qebûl neke em serê wa jê dikin, em wa ceza dikin û em wa dikujin jî. Û qanûnê Xwedê me avêtin. Belê li hemû dewletên misilmanan Quranê bi miletê xwe dine xwendin. Di mekteba de, di medresa de, li filan, li Quran kursiya, li camiya dersa Quranê ji milet re dibêjin rast e. Dersa Quranê dibêjin lê nahên û Quran dibe hekem. Kerem ka. Ez ê telefonê ki min ava pê de lê pê neşta. Pê xeber neda. Îşekî te pê çêbû pê ne xeber neda. Ê na xwe yî telefon ama bila deh telefon ji destê te de bîş. Çi Deh telefonê te hene. Her telefonekê hezar deqa û kontrolê te tê de ye. Lê pê neşta. Ne veke. Ê ji çi Araba heye ez ê me arabeke lûks yeke xweş yeke biha ez ê me hewşa te. Car caran ji xwe re li vê erebê wilo di hewşê de siwar biba. Her bikeve nava wê de, ji xwe re teyba wê veka, lê mêzêna, ser qoltuxê wê rûne ji xwe re, lê neşixulêne pê neçe îşê xwe neka. Ya wa ya çi ye? Bila deh erebê wilo li ber deriyê te bin, kêrî çi were? Quran heye, li bala me hemû heye. Em hemû Quranê dizanin, dixwênin. Dewlet Quranê ji me re dibêje, lê nahêle Quran bibe hekem anayasa. Ê ji çi ye? Wezîfa xwe nedî. Nexwesê de ev tê fehmê ku niha em welayê me niha yê diyanetê û dînê îslamê bi hinek pere dibêjin naxwe nayê gotin. Wexta ku em ay mesela alimê Yehûdiya di ayetê Quranê di ayetê Tewratê diveşartin ji milet nebû. Bele seyda. Abdusselam. Di ayetê veşartin. Bele seyda. Wesfê Muhammed ji milet re eşkere nedikirin û ew ayeta behsa ricmê, ricmandina zinakara Bele seyda. ew veşartin. Xwedê Teala ji bo ve her du ayetê Tewratê ku veşartin Xwedê ji wan re got çi? Ku hûn bi vê veşartina xwe hûn men'a xelkê ji Îslamê dikin. Hûn nahêlin xelk wine ser dînê Xwedê yê Îslamê. Hûn dînê xwe difiroşin, ayetê Xwedê difiroşin bi çend quruşê dinyayê. Bi perê dinyayê nebe. Belê seyda. Ê de îdî alimê me îslamê îro bi sedan ayetê Quranê dibe şêx. Her ayeta Xwedê li camiya Xwedê, li mala Xwedê nayê gotin. Hinek ayet têne xwendin. Ayetê behsa heqê dêwbava, ayetê behsa limêjê, ayetê behsa rojiyê hec û zikatê, ayetê behsa yanî va tiştê hat tê gotin. Lê kayê di van ayetê behsa hukm, behsa hakimiyetê, behsa qanûnê, Behsa cezayê diziyê çi ye, cezayê zinayê çi ye, cezayê eraqê çi ye, cezayê kuştinê çi ye, qisasiyet van ayeta nabêjin. Nayêne gotin. Ji ber çi nayêne gotin? Ji tirsa tişna. Ji tirsa belake dunyewî newê serê wan yan menfîeteke dunyewî ji destê wan neçê. Ava em jî eyn bûne weke wan alimê Yehûdiyan. Ew tehdîd eyn ji me re çêbû. Ev çi bû? Ayeta çenda piştî wê re? Sûretê Araf ayet 54. Em wê jî derxin. Em ayetê behsa hukm tenê me gotiya me îşev em ê bibêjin. Belê seyda. Araf 54. Bila dersa me îro li ser wê bê. Belê seyda. بسم الله الرحمن الرحيم إن ربكم الله الذي محقق ربي وكيا الله ربي وكيا الله ج الله بيبت ربي ولينا رب معناه چیه؟ اوه بو مجري عبادت و طاعت بكي Rabbê me yanî ku em jê re taat û îbadet bikin, em qanûn û nîzam û sîstemê wî li xwe qebûl bikin, Allah tenê ti kesî dî nîne. Ji xwe wextê ku Ediyê kurê Hatem hate ba pêxember misliman bû, pêxember ji jê re çi got? Ew ayeta ku dibêje Fileh û Yehûdiyan alim û rahib û keşeyê xwe kirine Kirina Rab ji xwe re. Ji xeynî Allah alim û keşayê xwe kirina Rabbê xwe. Îdî Edî, Ediyê kurê Hetem got ya Resûlê Xwedê, got me îbadet ji alimê xwe û rahibê xwe û keşayê xwe re me nekiriya. Got me îbadet ji wan re nekiriya. Îdî Pêxember jê re got, got ya Edî, got ma tiştê ku Xwedê di Încîlê de ji we re heram kirin, alimê we jî helal kirin, we biya wa kir nekir, got me biya wa kir. Tiştê ku îdî helal kirin û alimê we ji we re heram kirin, we bi ya wa kir, yanî helalê Xwedê heram kirin, heramê Xwedê helal kirin, van alim û keşayê we, rahibê we, we bi ya wa kir we nekir, ku me bi ya wa kir. Ê ku ha ev Rabbîtî ya, ha ev îbadet a. Rabb, mana ku tu bi ya wê kî. Tu bi ya kê bikî, te wî kira Rabbê xwe. Tu bi devê xwe her çi qat nebêjî jî, tu Rabbê min î jî, te bi ya wî kir. Tu çûyî şirketekê fabrîqekê dişixulî. Xuda emir kiriye gotiye mêj bike, patronê te xwediyê şirketê dibê mêj neke. Te emrê wî patronê te ser ê xwedê re girt. Mana wî çi ye? Te xwediyê wê şirketê te kira patronê xwe. Tu çûyî eskeriyê. Dewlet dibêje dibê qanûnê îslamî li vir nîne. Tu li vê derê mêj nakî. Te jî te got temam wela zî bin emr im, ez nakim. Ava te li vê derê te ew mezin, ew dewlet te ji xwe re kira Rab. Te emrê wî, te emrê kê li ser ê Xwedê re bigirê te wî kira Rabbê xwe. Heger ku te emrê Xwedê ser yê însanan re bigirê te hingî Allah kira Rab ji xwe re. Rabbê we Allah e. Allah ellezî xeleqes semawatî wel erd. Ew ê ku asîman û erd xuluqandiya fî sittetî eyyam di şeş roja de. Sümme stewa alel arş û piştre arş kiriye bin kontrola xwe de. Îstîwa kiriye li ser arşê xwe, yuxşî leylen nehar. Şevê bi ser bi royê de perde dike, yanî şev weke perdeyekê bi ser royê de digire. Yetlubuhu hasîsen, hêdî hêdî ev şev royê dike nav xwe de. Û roj û heyv û stêrk jî kirine bin emrê we de, yanî di bin emrê Xwedê de ne, ji wan re îş û xizmetê dikin. Ela şiyar bin. Aynen dest me re bû îma. Ela hişyar bin. Weke ku bi dîqat, baldar bin. Guhê xwe bidinê de. Lehul xelqu wel emru. Çêkirin jî ji Allah re ye û emirkirin jî ji Allah re ye. Bê çawa çêkirin ji Allah tenê re ye, ji Allah pê ve kes nikare tiştekî bixulqêne, erd û asîman, dar û ber, însan, heywanat. Lipek genim kes nikarî bixulqênî. Dendikeke tov, dendike trozê, dendike şebeşa, sîsika hejîrê kes nikarî bixulqênî. Pirtekî kermêşê. Pirdekî mêşe kes nikarî bixuliqênê. Bê çawa xuliqkirin, çêkirin ji Allah re ya, eynî wilo wel emru, emirkirin jî ji Allah re ye, ne ji ti kesî dî re ya. Wê Xuda emir bike filan tiştî bika, bê van tiştî neke. Kesî dî nikarê emir li însana bike. Ê îro însanê dinyayê, mezinê dinyayê, qiral û padîşah û siltanê dinyayê erê dawa bê em jî em ê tişta bixulqê nakin ji bo ku ji qeweta wan nayê newno. Ka em jî em ê rojekê stêrkê, heyvekê, darekê, berekê, heywanekê, fêkîkî, taamekê, geyakê em ê bixulqênin. Nikarin newno. Qeweta wan bi vê nakirî. Lê radibin emir li însana dikin. Mezinê wê dewletê, yê wî bajarî, wî welatî qanûna çê dike, emir li wan însana dike. Yaw emirkirin ê Xwedê ya. Bê çilo tu nikarî erd û asmana bixulqênî? Heqê te nîne, tu tu nikarî. Eynî wilo heqê te nîne tu emir li însana bikî. Emir li ser emrê Xwedê re qebûl nabe. Emir zidî emrê Xwedê nayê qebûlkirin. Ela hişyar bin. Di erebî de ela mana hişyar, dîqat, baldar bin. Lehul xelqu wel emru. Çêkirin jî ji Xuda re ye heqê wî ye û emirkirin jî, qanûnçêkirin jî heqê Xwedê ye. Ne heqê kesî ye. Wexta ku emrê hineka zidî emrê Xwedê be em wî qebûl nakin. Bavê me jî bê. Dewlet jî bê, axayê jî bê, padîşah jî bê, sultan jî bê, kî dibê bila bibê. Gava emrekî zidê emrê Xwedê bikin em wî em wî emrê qebûl nakin. Di bêemriya Xwedê de emir ji ti ke îtaat û taat ji ti kesî dî re nayê qebûl nayê kirin. Tebarekallahu Rabbul Alemîn. Ew Allahê ku Rabbê alemê ye, Xwedayekî bilind û mezin e. Pirseke hevala heye Seyda hevaleke gotiye Seyda ez li Izmîrê dimênim. Dibê televîzyon vekirî bû ez jî li ser xwarinê bûm. Dibê min hew dît got malê bang dayî dibê min fitara xwe vekir. Dibê min fitara xwe vekir min mêze kir got va malê televîzyonê nê êvira. Dibê hê jî sê deqe mabûn dibê ma qey ez rojiya xwe qeza bikim. Sê deqe tişna sê çar deqe mabûn jî ziran nake. Lewra Roj diçe ava go roj çû ava ew giroveriya rojê go winda bû. Belê seyda. Welew tîrêjê wê ma ew soratî ma bê jî me netişî da. Hingî fitar tê kirin, nimêja mexribê tê kirin. Ev teqwîm hinekî wilo çend deqa bi ser de zêde dike.